الحمد لله رب العالمين، حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين، المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sabdhina amolja'aghin para ulama, para masyayikh, para habaib, utamanya Al-Habib Abdul Qadir Al-Jufri, hafidhahullahu ta'ala wa ra'ah, wa matta'anallahu bituli hayatihi fi sihhatin wa afiyah. Sabdhina hormatèn pendiri Masjid Bani Hasan, Bapak Haji Agus Suryawan. Sabdhina hormatèn molja'aghin Ketua Takmir Masjid Bani Hasan beserta segenap pengurus takmir masjid sè samangkèn ka'dinto sebagai penyelenggara kegiatan pengajian umum memperingati Isra dan Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, yang terhormat para pejabat pemerintah, utamanya dari Forkopimka, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, tor sadhâjâ tokoh-tokoh yang lain, sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongnga. Yang terhormat sadhâjâ jamaah Masjid Bani Hasan, bân jhughân sadhâjâna hadirin hadirat, muslimin muslimat sè hadir dhâri sadhâjâna dhisa-dhisa di luar dhisa ka'dinto, sè malar moghâ sareng Allah sadhâjâna dhâr ghi' èparèngana lanjhâng omor, èparèngana sehat, èparèngana tettep iman bân Islam, kenceng ngalako ibadah, bhâjjheng ngalako kabhâghusân. Akhir-akhir kaulâ bân ajunan malar moghâ dhâddhi orèng sè husnul khatimah. Alhamdulillah, è sèyang arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan dipertemukan oleh Allah di halaman Masjid Bani Hasan. Sajjhâ'èpon mètorot informasi ghi' bhuru, jhâ' sakènga tadâ' masjid, tempat ka'ènto alas. Èngghi, alas. Kennengnga nerreng sabhârâng. Coma gara-gara bâdâ masjid sè ènyamaè Masjid Bani Hasan yang didirikan oleh Bapak Haji Agus Suryawan, ka'dinto alhamdulillah tempat ka'dinto dhâddhi makmur. Bisa bâdâ lembaga pendidikanèpon. Malar moghâ apa yang digagas oleh beliau dan dicita-citakan terus berlanjut. Bânnè namong PAUD sè bâdâ, TK, madrasah diniyah, macem-macem, terus, terus. Sehingga tempat ka'dinto para rabu sè asal dhâddhi tempat ta' saè, maka bhâkal dhâddhi tempat sè saè. Rata-rata sè ètempatè pesantren bân lembaga pendidikan ka'dinto berawal dari tempat sè ta' saè. Èngghi. Tempatta bhâjingan. Bâdâ sè ngoca' tempatta berrit. Kan èngghi, tempatta berrit. Bâdâ tempat aduan. Aduan sapè, aduan dhâng sabârâng. Ternyata apa ètempatèn sareng pesantren, sareng pendidikan, lastarè ka'ènto kegiatan sè ta' saè, kemudian aghântè kegiatan sè saè. Nèka para rabu, harapan mulai dâri ghi' Kanjeng Nabi sampè' samangkèn dilanjutkan oleh para ulama. Kita lihat, dhimèn Madinah ka'dinto tempat cemmer, tempat penyakit. Ma' bisa dong, maksud? Èngghi. Jelas kan? Tempatnya penyakit demam. Para sahabat dulu yang hijrah dari arah Mekkah ke Madinah. Sè dâ' ka'dimma Mekkah ka'dinto bâdâ è laona Madinah. Mangkana solat kan tep ka lao'. Ka'dinto para rabu. Bâktona ka'dinto bânnya' sè ta' pernah karena ècapo' penyakit demam. Panas talèbât. Kèng barokana Ghustè Kanjeng Nabi hadir è tempat ka'dinto. Sareng Kanjeng Nabi dipersatukan umat, èpatarètan dâri kelompok Muhajirin bân Ansor, kemudian ètempatin tempat sujud. Akhirnya para rabu perlahan-lahan penyakit ka'dinto ngallè. Ngallè ka kamma? Ngallè ka Juhfah. Ngallè ka Juhfah, tempat yang jauh. Dhâddhi, mènabi pajhât kennengngan ka'dinto è tempat sujud, ka'dinto para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, insyaallah sè asal ta' saè bisa dhâddhi saè. Abdhina tor mator ka ajunan. Dhimèn bâdâ sahabat. Asmana sahabat Mu'adz bin Jabal. Beliau ka'dinto para rabu diperintah sareng Ghustè Kanjeng Nabi untuk apa? Untuk mengadakan ekspansi dakwah ke daerah Yaman. Ahlul kitab di daerah Yaman. Dâpa' dâ' ka Yaman, ka'dinto Rasulullah memerintahkan kepada beliau, "Falyakun awwalu ma tad'uhum ayyuwahhidullah azza wa jal." Sènga' Mu'adz bin Jabal, embiyan bilâ dâpa' ka Yaman, ajhâk orèng Yaman ka'dinto kaangghuy atauhid ka Allah. Kaangghuy atauhid ka Allah. Dhâddhi berarti para rabu, mènabi adakwa'a kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto, mènabi adakwa'a, tèngghi ghâllu. Cora' cè' cangkolang aku. Orèng nyellet ilmu. Nah, torot, nak. Mak bener. Kok bae èyatora binè'an. Torot marèna. Mara ongghâ ka masjid. Dhâddhi para rabu, ka'dinto dhân kaulâ sareng panjhennengngan mènabi jhâk-ngajhâka orèng, ponapa sè kodhu èajhâkaghi partama? Tauhid. Tauhid. Èngghi, kala. Tèngghi ghâllu. Paènga' Angling Dharma ghun. Mantikan, ampon mon nèka, udah aèng ngadhek ya. Tauhid sè partama kalè. Aponapa masa panèka para rabu? Sekken ta' sekkenna sèttong orèng ngadhebbhin sèttong hal sè ta' patè masaè ka abâ', otabâ segghut èkoca' musibah, ta' èngghi? Ka'dinto para rabu mon terro tennangnga atè, mon terro saèya atè, mon terro ta' ghundhâ'â, mon terro ta' ghâlâwâ, ka'dinto tadâ' laèn. Kodhu memiliki satu keyakinan yang kuat kepada Allah Subhanahu. Mon ta' sanèka ta' bisa. Ta' bisa. Di-budina pas tombu, tombuna ponapa? Masya Allahu kana, wa ma lam yasya lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Apa rowa sè la bâdâ? Apa yang sudah terjadi, itu karena dikehendaki Allah. Dan apa yang akan terjadi juga karena kehendak Allah. Pas sampèyan pas atanya ka dhân kaulâ, "Ma' cora' kita ka'dinto èpadhâddhiyâ orèng Jabariyah?" Apa Jabariyah? Sadhâjâ dâri Allah, sadhâjâ dâri Allah. Ya tidak. Mon Jabariyah nèka kan sara ghâllu. Alako maksiat kèng jhughân kasokanna Allah. Ta' abhojhong kèng kasokanna Allah. Arèya kan Jabariyah. Enten ghulâ binè pas ngajhâk ka sampèyan èpadhâddhi Jabariyah, bhunten. Dhânten. Demma', Cong. Ah, toju'. Ah, toju' apa molèya? Ah, toju', arè. Osa adhânga ngapa sengko'. Pon. Dhâddhi para rabu sadhâjâna yang terjadi karena memang kehendak Allah. Enga' mangkèn panèka. Kalangkong nyo'on sapora. Aponapa nèka ma' rammè? Ya, jhâ' rèng ngonjhâng, yâ. Mon makè ngonjhâng kadhâng ta' entar. Bhender, yâ? Oh, polana Kè Musleh sè acaramah. Ghulâ malem acaramah è Bondowoso sakonè'. Ojhân. Angkèn ghâllu. Angkèn ghâllu. Pola kèng polana bâdâ Jamsil. Ènte' ghâllu, apa. Kèng sadhâjâ kasokanna Allah. Kèng kasokanè bân Allah, èpakancèng sareng Allah, èpakowat sareng Allah. Kan begitu, kan? Mangkana bâdâ ulama adhâbu, "La yablughul abdu ila martabati ahlil kamal wa fihi baqiyatun min hurufi ana." Bahasa Arab nga' ghânèka, bahasa Madhurâna nga' nèka. "La yablughul abdu," hamba Allah itu tidak akan pernah sampai ila martabati ahlil kamal, kepada tingkatan, kepada puncak kesempurnaan, wa fihi baqiyatun min hurufi ana, kalau dalam hatinya itu masih ada sisa huruf ana, engko'. Mon bânnè kèng karna engko'. Mon bânnè kèng karna sèngko'. Mon tadâ', orèng nèka ta' kèra dâpa' ka pangkat sè tèngghi. Mon ghi' bâdâ engko'. Ambu, empèyan. Arè mon bânnè, ta' kèra dâpa' bhunten ka Allah. Ta' kèra dhâddhi rèng molja. Mon ghi' bâdâ kalimat nga' nèka, arè mon bânnè, arè mon sè neggu' bânnè, arè mon sè apidato bânnè, arè mon ta' èentarè kalompo'na, ta' bisa. Tapi bagaimana? Karena ini memang kesempurnaan berasal dari, nah, Nabi Muhammad begitu. Paham? Coba. Peristiwa Isra Mi'raj itu dilatarbelakangi oleh tahun kesedihan bagi Nabi. Amul Huzn. Tahun kesedihan. Kenapa? Karena Nabi Muhammad punya pendukung-pendukung dalam berdakwah. Khadijah binti Khuwailid. Ayo, baca bareng-bareng. Sa'duna fid dunya, fauzuna fil ukhra. Bagus, bagus. Wa Fatimataz Zahra bi Khadijatal. Ulangi polè, malè barokah. Sa'duna fid dunya, fauzuna fil ukhra, bi Khadijatal wa Fatimataz Zahra, bi Khadijatal. Masya Allah, terbarokah. Wa Fatimataz Zahra. Sekali lagi. Sa'duna fid dunya, fauzuna fil ukhra, bi Khadijatal wa Fatimataz Zahra, bi Khadijatal Kubra, wa Fatimataz Zahra.